Insung Maicham, November tarik 17. A thupi: Kitil hat zing tau in. Changtel: Hebrai bung 3 chang 13. La lak ua kuale gitlo thepthâk ah lungtâk ah um lona ding un, tuni kiti hun chu a um sung in nisin in kitil hat zing tau in. Gingtute hi kitil hattua ah kisuhattua ding i hiu a, i hatlonau leh titlonau ah kigensia ah kinuisan mai hilo in, kitil hattua zel zawk ding i hiu. Kitiltuana ah hin tiltu leh a dongsawngtu in lungthim thiangtho tak i put a poimaw khop mai a. Midang musitna lungthim nei kawm ah tilkote a masawn ding uh leh a phatna ding uh doi ziak hilo a, ngainêpna suklat kawm ah kidoikhop hi a um thei a. Zia gual chu bawl lo dingin gingtute i kiven uh a poimaw hi. Mi i tilkho ahi chun, amau doisakna leh hepina lungthim tawh i tilkho zawk ding uh ahi. A dongsawngtute'n le hethiam in a lawkpi sek ui. Zia gual ma chun tilkhona mawngmawng dawng thei kei lo a um thei a, masawn guat sâng ah tilkhotute huat ziang ti le a um sek hi. Kuama bukim i um pua a, midang tilkhona poimaw lo mihing i um diak pua. Naupang, nupate le kitilkhotua i poimaw sek ua, kingaithiam ah kimawk pam pai ziang ding i hi pua. I titlonateu, i fellonateu chu kihiltua in masawn dingin kitil hattua zawk ding uh ahi. Chun, i Pathian nasep khawmnau ah le kitilkho a ngai sek a, zia zosia chun a tilkhotu leh a dongsawngtute'n le Pathian etchian ding lungthim i put ding uh ahi. Gitlo thepna ah puimang leh suktâk ah i umlona ding un kitilkhotua zel hitiu.